Хәлыбзиақәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы арра иаарыԥхьаз аҿар аҭоуба шьҭарҵеит. Лабратәи абжьаратә школ аҿы аԥсуа бызшәа ахысра иалагеит азыҟаҵаратә класс инаркны. Игәыгәҭажьу ачаи аус адулара нап аркуп Ҭоумышь аҳаблаҿ. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәа ирызкуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы арратә маҵзура иахысуа, рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу ала аҭоуба шьҭарҵеит. Арра иргаз арԥарцәа мызкы иалагӡаны азеиԥш артә ҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Уи аан арҵаратә центр аҿы аҿар атактикатә, амцатә, ацәаҳәақәгыларатә, азеиԥш артә ҟаԥҵа уҳәа рыла иазыҟарҵон. Иара убас арҵаратә центр акурсантцәа гәыԥҩык арратә ҽазыҟаҵараҿы иаадырԥшыз алҵшәақәа рзы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Аруаҩ қәыԥш икурс иахысыз арԥарцәа ршьамдгьыл ахьчара ишазыхиоу азы аҭоуба шьҭарҵеит. Сара, Адлеиба Леон Вадик-иԥа, зыгәдурала аҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала шазыҟоу. Исҭоубоуп уи аконституциа азакәанқәа иԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ҟарақәеи рԥызацәеи еиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа шақәнаго ишынасыгӡо сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭрахь иԥшымреи аконституциа ашьақәгылашьеи хаҵарыла ишысыхьчо. Сара, Гогәуа Еснаҭ Џьон-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ҟарақәеи рԥызацәеи еиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аконституциа ашьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Товарищ полковник, личный состав молодого пополнения в количестве 18 человек военную присягу приняли. Заместитель начальника учебного центра майор Гвазава. Поздравляю вас с принятием военной присяги! Ура! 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 Ахәыҷқәа уажә иаауа ицәгьаӡам, алшарагьы ирымоуп, ицәгьаӡамкәан. Нас идҳарбо, еилкааны иацныҟәоит, иааӡоуп. Уи даараӡа ҳгәы иахәоит. Хәыҷык ииасқәаз апризывқәа рҟны хәыҷык иаҳагьы ирылымшо иҟан, хәыҷык иаҳагьы ислабеиқәан, аха уажәтәи иахьатәи аҭагылазаашьа ҳахьыҟоу ҳацәгьаӡам. Ахәыҷқәагьы идурбо ҟарҵоит, аҭаҳцәагьы еилкааны иазныҟәоит, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит аҭаҳцәагьы, абас ахәыҷқәа ааӡаны руалԥшьа нарыгӡоит ҳәа ҳҿы ихаанагаз. Иазгәаҭатәуп аҭоуба шьҭазҵаз арԥарцәа дшыруаӡәку аԥсуа спортсмен, каратэ киокусинкаи азы бжьынтәы Аԥсны иачемпионхахьоу, адунеи Европеи рчемпион, тхэквондо азы Урыстәыла ҩынтә иачемпионхахьоу Леон Ҵәыџьба. Иара арратә маҵзура дахымсыргьы ауан, аха агәаҳәара ааирԥшит. Уимоу, Леон арра даарыԥхьеижьҭеи мызкы иалагӡаны арԥарцәа напышьашәалатәи аибашьра амаанақәа дирҵоит. Еизаз урҭ алҵшәақәагьы дырбан. Ҵәыџьба Леон, иара азакәан излаҳәоулагьы, авоенкомат аҟынтәи ианааҳго асолдаҭцәа, аруалԥшьа неимгӡаратәы аҭагылазаашьа дҭагылан, нас еицаҳдыруоуп, аха аҷкәын саԥсуа хаҵоуп, суалԥшьа насыгӡоит ҳәа, уи уҩыза ааӡара даараӡа имаҷуп ҳаԥсынра. Даараӡа ҳгәы иахәоит, иахьҳалшогьы ҳаивагылап. Аҷкәынцәагьы ргәы иахәаны иазыҟаиҵоит, даргьы рхы ирбоит, уи аинтерес аҵоуп. Уи иҟаланы иҟалозар, ус сгәы иаанагоит, ахадара ҳрацәажәоит, ара даанҳажьырц, ус ҟалашьа амазар, иҟазар, даанҳажьп ҳәа сгәы иаанагоит, уи еиҳа еиӷьу ыҟаӡам, ахәыҷқәагьы аинтерес аҵаҵаны рҽазыҟарҵоит. Динвалидуп ҳәа сарҳәеит. Я хочу доказать, что я не инвалид, иҳәеит. Нас иҟаҳҵои сҳәан. Иҟасҵо сцоит, иҳәеит. Анацәа, абацәа рахь рхәыҷқәа ирмеигӡааит, рыԥсадгьыл ара, ҳа ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаҟоуп, тәым џьара ицаны, тәым ҳәынҭқаррак аҿы ицаны ирыхьчаӡом. Мамзышьха, Мамзышьха, ҳбақәа раҳҭоуҳа, дықәаҳҵеит ԥыха, уа уҵаха. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа бызшәа азҵаара иҵарны ишықәгылац иаанхоит, уи аҵаразы аметодика акәша-мыкәша, аимак-аиҿак рацәоуп. Иахьатәи ҳанҵамҭаҿы ҳара ишәыдаагалоит Лабратәи абжьаратә школ аҿы ари апроблема аӡбара ишазнеиз. Аԥсуа бызшәа адырҵаразы арҵаҩцәа рхы иадырхәеит рхатәы методика. Лабратәи абжьаратә школ аҿы аԥсуа бызшәа аҵара иалагон ахԥатәи акласс инаркны, аурокқәа рыман мчыбжьык ахь хынтә. Хымз раахыс експериментк аҳасабала азыҟаҵаратә класс аҿы аԥсуа бызшәа акружокқәа алыргалеит. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Аибадырра, аԥхьаӡашьа, ауаҩы иахьеи уахеи ихы иаирхәо адиалог рырҵара, абри ауп хықәкыс иамоу акружок. Бзиара ббааит. Иухьӡуи уара? Сара исыхьӡу Колиа. Колиа, иужәлои уара? Сара исыжәлоит Калаџьан. Уабанхо уара? Сара сынхоит ақыҭа Лабра. Ибзиоуп. Акружок аҿы 14-ҩык аҵаҩцәа ыҟоуп, азыҟаҵаратә класс актәи аҩбатәи аклассқәа рҿы аҵара зҵо. Сестра, шаша, брат, сара, я, сабду, дедушка. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хԥа, фба, быжьба, аба, жәба, 10. Аклассқәа рҿы аурокқәа рымҩаԥгара ҳәатәамшьынтә даауеит Мактина Чыхмазиаԥҳа. Ишьақәыргылоу методикак лымаӡам, аха лхы иалырхәо алҵшәақәа аанашьҭуеит. Хәыҷык ицәгьоуп, аха узанааҭ бзиа убозар, зегьы аауцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы хар ҳамамкәа ҳауп, 14-ҩык ахәыҷқәа иауп, аҭаацәагьы ирҭахуп, ахәыҷқәагьы иргәаԥхоит. Ара ҳара ателевизор ҳамоуп, ателевизор алагьы амультфильмқәа ҳахәаԥшуеит, аенциклопедиа шәҟәы ҳамоуп, убри ҳхы иаҳархәоит, иҳаԥхьаӡоит, абас. Ахәыҷқәа интерес рымоума аҵара, ибзианы ирыдыркылоума, насгьы абри аус аҿы дара аҭаацәа шәыцхраауама? Ааи, ахәыҷқәа иргәаԥхоит, аинтерес ӷәӷәа ирымоуп, аҭаацәа ирыздырӡам иара абызшәа, убри азы ара иааҳҵоит, 40 минуҭк ҳамоуп, 10-15 минуҭк усгьы исҭахуп ажәеинраалақәа ирҵар ахәыҷқәа, убри азы ажәеинраалақәагьы ара иаҳҵоит. Мышқәак раԥхьа иаарту аурок иҽалаирхәеит акружокқәа афинанс цхыраара рызҭо аерманцәа реилазаара ахантәаҩы Аԥсны афырхаҵа Галуст Трапезаниан. Иара иҳәоит, дарбанзаалак атәылауаҩы дахьынхо аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазарц уалны ишиду. Это государственный язык. И государственный язык должно быть особое внимание. И вот мы решили, что мы в некоторых школах Абхазии, я в Гагрской третьей школе, в Цандрыпшской русской школе, в Ждановской школе, в этих школах я восстановил полностью современный класс абхазского языка. Оборудовали, и мы делаем всё для того, чтобы дети знали государственный язык. И в жизни, и в быту, и вообще применение языка — это необходимо. Галуст Трапезаниан ацхыраара риҭоит аерман школқәа реиԥш аԥсуеи аурыс школқәеи. Аҵара шықәса алагамҭаз 7 миллион мааҭ рзуижьит ашколқәа рхы иадырхәарц. Школцыԥхьаӡа 200-300 нызқь мааҭ рызшан. Аҵарадырра аихаҳара ашкол ауп хыҵхырҭас иамоу, иҳәоит иара. Иахьа Лабратәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 50-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Аԥсуа бызшәа аграмматика аҵара иалагоит ахԥатәи акласс инаркны. Уи иахысуеит 11-тәи аҟынӡа. Аԥхьашьа, аҩышьа, аԥхьаӡашьа, еиуеиԥшым атемақәа рылацәажәара рҽазыршәоит аҵаҩцәа. Сара стәоуп абыжьбатәи акласс аҿы. Сара сынхоит Очамчыратәи араион ақыҭа Лабра. Сара бзиа избоит аԥсуа бызшәа аҵара. Ашкол аҿы акружок налаҵаны аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы хҩык арҵаҩцәа ыҟоуп. Шьамсиа Кәакәасқьариаԥҳа хәышықәса ҵуеит ашкол аҿы аус луижьҭеи. Кәтолынтәи даауеит, ибзианы игәныркылоит, амала ишырҭаху иалацәажәартә дырҵара уадаҩуп. Аха иалагало акружокқәа акыр ицхыраагӡоуп, лҳәоит арҵаҩы. Сара сахьа аус злазуа ала, даараӡа исыхәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уажәы аԥхьа, сынтәа аԥхьа нас, ахәыҷқәа ахԥатәи акласс инаркны аҵара ианалагалакгьы, ҿыцбарах ирбон, ирмаҳацыз ҿыцны ирзаатуан, ирцәыцәгьахон. Абызшәақәа хԥа ирхысуеит ара. Ара ԥсышәала, нас аԥсуа бызшәа рҵароуп, англыз бызшәа рҵароуп, ирҵароуп аурыс бызшәа, иара убасгьы дара рхатәы бызшәа, аерман бызшәа. Арҭ абызшәақәа зегьы анырцәеилалак, даара ирцәыцәгьоуп. Аха излауа ала, ахәыҷ бзиақәа ибзианы изҵо ыҟоуп, зхы иқәиҭу атемақәа рдыруеит. Сара исыхьӡу, исыжәлоу, сара савтобиографиа, сара сҭаацәа, сара сқыҭа, сара сышкол, ашықәс аамҭақәа, ахыԥхьаӡарақәа, абарҭ зегьы рдыруеит, аҵаҩ бзиа идыруеит, уи зегьы сзеилыгӡом, аха. Аԥхьашьа идыруама? Аԥхьашьа рдыруеит, аҩышьа рдыруеит. Акружок алагалара аидеиа цәырҵит апандемиа ҟалаанӡа. Аԥсуа бызшәа арҵаҩы Асҭанда Гогохиаԥҳа аерман бызшәа лыздырӡомыз аҟнытә ахәыҷқәа ԥсышәала драцәажәо далагеит. Ишыгәныркылоз лбеит, убасҟан ашкол адиректори лареи акружокқәа еиҿыркаарц рыӡбеит. По ходу преподавания, это рядом с моим кабинетом, их потихоньку учила абхазский язык и заметил, что это у них очень хорошо получается. И попросил учительницу, может, получится у нас что-нибудь вот во время рисования или труда, может, дети воспримут абхазский язык, ведь в этом возрасте очень быстро они всё усваивают. Бываем в общине, там очень часто вот этот вопрос поднимается в руководство общины. Вот, ну, наша первая проблема, что мы не знаем государственного языка. И предложили, что вот абхазский язык преподавали с нулевого класса. Если вот для армянских школ методисты наши придумают, как это преподнести в лёгкой форме. Мои учителя говорили: «Мигранович, будет трудно, может, дети не будут успевать», но успели. Алакәқәа, амультфильмқәа, ахәмаррақәа ҳәа зегьы аԥсышәала. Ахәыҷӡақәаҵәҟьа аԥсуа бызшәа аҵара рзымариоуп, иҳәоит адиректор. Армянский им выдаётся трудно, потому что мы потомки западных армян, а литературно-армянский — это восточно-армянский. И они даже вот абхазский более лёгкой форме, вот в нулевом классе они осваивают как литературный армянский язык. Вот это я не из области сказок, это учительница шла рядом пешком, и это она всё заметила. Главное, вот если методика будет, вот придумайте методику, вот как преподнести. Вот то, что мы с Астандой Гогохой это придумали, вот как сделать так, чтобы они могли это изучить. Вот это наше. Но мы не особо методисты и профессионалы. Просто мы хотели это делать, и мне кажется, что-то получилось. Очамчыра араион аҵараусбарҭа аиҳабы Феликс Џьынџьиа иажәақәа рыла, араион аҵараусбарҭа излауала ацхыраара арҭоит ашкол аԥсуа бызшәа дырҵара аус аҿы. Анапхгарагьы азыҳацҳаҵоит, иҳәоит иара. Абраҟа излаауаз анрымамыз, ҳара былтәы раҳҭон, дара амашьына рыԥшаауан, убыс ала ҳалагеит. Аха ус иузыҟаҵаӡом, дара ашкол аҟынгьы ирҭахымхар, агәацԥыҳәа рымамзар, уи аинтерес рымамзар. Ҩба-хԥа шықәса ус ҳаҿын, нас ани ҳабылтәгьы иацло егьиу абас иҟалеит, аха зегь акоуп, ргәы кармыжьӡеит. Ҳаргьы ҳрыдгылаҵәҟьан, иаша азыҳәан, уажәы ҳхы ҳарҽхәара салагар сҭахӡам, аха иара аинициатива абра аӡӷабцәа, абра Асҭанда дызбоит, егьи ана Шьамсиа ҳәа дыҟоуп, абри аӡӷаб ҿыц дыҟоуп, арҭ уа инеит, уа ҳаицәажәеит, ара иааит, шьапыла зны-зынла ианаауаз ыҟан, аӡә Кәтолынтәи даауеит, егьи Тамшьынтәи даауеит, аха дара аӡӷабцәагьы агәацԥыҳәа рымоуп, иара ашкол анапхгарагьы. Ицәгьамкәа шәаргьы ижәбеит, алыҵшәа ахаҭа ауасхыр шьҭаҵоуп, ахылҿиаагьы ыҟоуп. Ушьҭа ауасхыр нас еихаргыланы уандәықәло, аҩны ахыб аҟынӡа уаннеиуа. Ари аусура азыҳәан иаҭаху зегьы, абри алабҿаба хархәага, Гәагәиа, дара иаарҭаху зегьы уи ҳамамзар ҟалоит, аха иҟоу хәыҷ-мыҷык ала ус ацхыраарақәа ҟалеит, нас даргьы уахь ирыԥшааит, ицеит, иааит, аимадара ҳамоуп. Иахьа Лабратәи ашкол аҿы методика ҷыдак рымаӡам аԥсуа бызшәа дырҵаразы. Аԥсуа бызшәа арҿиара ацентр цхыраарақәак рынаҭоит, аха уи маҷуп. Егьа ус иҟазаргьы, ашкол аҿы аҵаҩцәа агәацԥыҳәара рымоуп аԥсуа бызшәа аҵаразы. Арҵаҩцәа ракәзар, рзанааҭ бзиа ибаны иазнеиуеит. Ачаи аарыхра нап адыркит Ҭоумышь аҳаблаҿ. Аусҭгылаҩ Лаша Блабба ихатәы проект инақәыршәаны, аус рыдиулахьеит 2-гектарк рҟынӡа адгьыл. Лаҵарамзазы ачаи актәи анапы аҿырхит, уажәы аҩбатәи ахыхра иаҿуп. Усутә ҭыԥла еиқәыршәоуп 15-ҩык рҟынӡа. Аԥсуа чаи аԥеиԥш Лаша Блабба ишибо иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ааи, ааи, шәымҩашьеит, ари архив иҭыгу кадрқәаӡам, ҳаамҭазы иҟаҵоуп, анхацәа ачаи хырхуеит. Абарақьаҭра зцыз ҳәа иԥхьаӡо Асовет Еидгыла аамҭазы еиԥш. Аибашьра ҟалаанӡа Ҭоумышь аҳаблаҿы анхаҩцәа рнапы злакыз акультура хадақәа ируакын ачаи. Аџьџьаҳәа еидгыланы аус руан, идырҳауазгьы рҭаацәа ныҟәнагартә иҟан. Иахьа ҳтәылаҿы уамак азҿлымҳара змам ачаи аиҭарҿиара иахьалагаз ақыҭауаа еигәырӷьаны ирыдыркылеит. Мышк шаакьыла ҿышәхуеи шәара шәхаҭа? 10-15 рҟынӡа нас. Нас иҿаҳхуа цыра-цырала, абӷьыц ааны иҟаҵа, качество бзианы убас идикыло. Мамзар ихәарҭам, иҽеим абӷьыжә ҩыза идикылац. Ицәгьаӡами ачаи ахыхра? Напыла иашьцылахьоу изыҳәан ицәгьаӡам. Убыс анкьагьы иҿаҳхон, иахьагьы убри ҳалагеит. Шәара шәабантәи аауеи, шәаазгода, транспорт ала шәеиқәшәома? Сара Кәтолынтәи саауеит, амашьынала сныҟәоит, амашьына игылала, абензин иара исызҭеиҭәоит. Бзиа зымбо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аԥара оуеит, аус урк роуа. Бзианы ахәгьы ршәо, ибзиангьы иҿырхуеит, изылшо. Ацхыраара бзиа, иаҳхагылоу ахәыҷы дыбзиоуп. Ныну Ламиаԥҳа данқәыԥшызгьы ачаи хылхон, иахьа лыԥшәмеи лареи еидгыланы аус руеит. Аус абажәуеи? Аус ахьаауа ҳанаплых џьара аарыхрак ҟаҳҵоит, убри ала ҳааиуеит уажә иахьа. Ҳаҷкәын аусура иалагаз даара ҳаигәырӷьоит, убри аусурҭа ҳаиҭан абра ҳааины, 38 градус ашоура аныҟоу ҳацәгыланы аус аҳауеит, капеиқәак ҳарҳауеит. Заҟа шәырҳауеи мышкы? Аԥхьа ҳанааз ҳара 40 кьыла ҿаҳхит сыԥшәмеи сареи. Адырҩаҽны нас, изҳәаз еиԥш, 35 кьыла. Асорт иаҳа еиӷьу иаҭахуп анырҳәа, нас, усгьы 14, 14 рҟынӡа ҿаҳхуеит. Ҳхәы ааигоит, ҳаӡы ааигоит, хаамыхаагьы иара иааигоит, уажәы исҳәарц сыҽхәашәа иҟалоит, аха абас акгьы ҳагирхом, абри аҷкәын абас иҟоу ақыҭаҟны аӡәык-ҩыџьак ҳамаз иҵегь ҳаиӷьхо. Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла ачаи акультура аларҵәара аман Асовет Еидгылазы. 100 гектарк инарзынаԥшуа ачаитә плантациақәа ыҟоуп, аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәигьы ачаи хыхра ҳәа иааргон. Ашкол хәыҷқәагьы мышқәак алхны ианадрыԥхьалоз ыҟан. Аџьџьаҳәа аус руан, ируаз аусгьы ахә рзыршәон. Ҭоумышь аҳаблаҿы ачаи фабрика аус ауан, Очамчыра араион зегь раасҭа зымҽхак ҭбааз акы акәны иԥхьаӡан. Аибашьра ашьҭахьгьы аамҭак азы аус ауан, аха уажәазы уи аусура аанкылоуп. Лаша Блаба ачаи арҿыцра инапы аналикуаз актәи ашықәсқәа рзы хашәала ӷәӷәак шинамҭоз идыруан, аха иахьазы дызҿу аԥеиԥш шамоу агәра игоит. Атехнологиа ишақәнаго иҟауҵар, ачаи бзиа ҟауҵоит, ибзиангьы иуҭиуеит, убыс ауп ишыҟоу. Ахарџь ылысххьеит ҳәа иҳәартәгьы ыҟоуп, аха исынаҭо иҵегь убрахь ахҭынҵара саҿуп макьана, избан акәзар, ара иҵегь ирыцқьатәу иҟаҵатәу аус ӷәӷәақәа аԥхьаҟа ишьҭоуп. Убри азын, ак ҟанаҵандаз ҳәа акәӡам, иҟанаҵо иара иахнаҵаны убыс сгәы иҭоуп макьана. Аха иахьынӡахәаԥшуа, аус уртә иҟоуп, ауаа аусурҭа рымоуп. Лаша Блабба Кәтолтәи ачаи фабрикаҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет атехнологиатә факультет даналга ашьҭахь фышықәса аус иуеит. Ачаи усхк иҭаацәараҿы традициала иааргоит. Афабрика ҳазгылоу сабду иашьа ибзоурала абра идыргылаз ауп, сабдугьы убра ус иуан, сабгьы ус иуан, ҭаацәаныла зегьы ачаи ҳнапы алакын, саргьы убри насыгӡозшәа акы саҿуп. Ачаи нас ихаҳхуа ҳара иаҳаракы ишиаҵәоу иргоит иааны ауаа, аха ҳаргьы ара хәыҷ-мыҷқәак ҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟа. Излаҟаҳҵо амаругоуп проблемас иҳамоу. Маруга уи ароллер захьӡу, азавялочный цех, аферментационный цех и апечка. Убри ауп иҳамоуп, аха иажәит, ушьҭа абар, 30 шықәса ҵуеит, ихеит, иажәит, ирылшаӡом аусура. Иааидкылан иугозар, 10 гектарк рҟынӡа ачаи плантациақәа ыҟоуп. Аха сынтәала Лаша Блаба имч зықәханы аус диулаз 2 гектарк заҵәык ауп. Егьырҭ макьаназы абна ҭиааны иҟоуп. Аха ҽааны иаанхазгьы аус рыдиуларц игәы иҭоуп. Ааигәа-сигәа инхо рызгьы игәыгәҭажьу ачаиқәа ашәарҭара аанарԥшуеит, абгалаџқәа рыҩнқәа ирзааигәахо иалагахьан. Абгақәа ҳарфоит ҳашнеи-шнеиуа. Сара схәыҷы ақыҭаҿы дыҟоуп нас. Ақыҭа зегьы ықәҵаны ицахьеит аҿар. Абас иҟарҵо иалагар, ҳаргьы ҳивагылар, убрахьгьы хәыҷык иааины ицхраароуп. Ҳара, например, ақыҭаҿ ҳахьынха, сара ҭацак даазгап, егьигьы ҭацак дааигап, хәыҷык дҟалап, ҳашкол ыҟам. Ҳамҩа ыҟам, аха схәыҷы дыргәыбзыӷын даазгап, ус хәыҷ-хәыҷы фабрикак ааиртып, машьынак ааигап, тракторк ааигап, схәыҷгьы дақәтәап, схәыҷгьы арахь дааип, уажә дысхыҵын Очамчыра аусура дцеит. Иахьазы шьаҿак ҟаҵоуп, 15-ҩык рҟынӡа ақыҭа ауааԥсыра аусурҭа ҭыԥқәа роуит. Аха шәала зцым ҳәа иԥхьаӡо ачаи культура аԥеиԥш шамоу агәра игоит аусҭкылаҩ Лаша Блапба. Нарҭаа репос амотивқәа ҳаҳҭнықалақь аҭӡамцқәа рҿы. Асахьаҭыхҩы қәыԥш Екатерина Гуськова илыӡбеит 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аҿаԥхьа игәыгәҭажьны иҟоу аҭӡамц ахаҿра лырԥшӡарц. Ари аус аҿиара шаиуз еилылкаауан Амра Зарандиаԥҳа. Ублахь иааиуа ашәыгақәа рыла иҭыху асахьақәа Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿаԥхьоуп аҭыԥ ахьырзалху. Дара Нарҭаа репос амотивқәа рыла инагӡоуп. Араҟа асахьақәа хԥа ҭыхуп. Рацәак ҵуам арҭ асахьақәа аҳҭнықалақь агәаны ицәырҵижьҭеи. Аԥсуа цәа зхоу ари аусумҭа макьана изымбац ыҟазаргьы, аҭыԥан иҳақәшәаз ауааԥсыра ргәаанагара ҳарҳәеит. Иҭырхыз даара иԥшӡоуп. Аџьабаа рацәаны ирбеит. Ҳара даараӡа иаҳгәаԥхеит ари асахьа, ҳақалақь арԥшӡоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, иара ишыҟаз аҵкьыс ари иаҳа иԥшӡоуп, насгьы ҳауаажәлар репос иаҵанакуа аҵакы хада амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари стрит-арт апроект ашьхарыуаа рышкол аҿаԥхьа иҟоу аҭӡаҿы анагӡара машәыршақәа иҟамлеит. Араҟа иҭыху асахьақәа роригиналқәа авторцәас ирымоуп аишьцәа Белецкиаа, Евгении Михаили. Ишдыру еиԥш, уаанӡа имаҷымкәа дара русумҭақәа 10-тәи ашкол аҿы икыдын. Урҭ рахьтә иахьа уажәраанӡа еиқәханы иҟоугьы убар алшоит. Сара абра аус аныруаз сахәаԥшын, сааин сразҵааит, иҟашәҵои ҳәа. Ианырҵо аԥсуаа иаҳтәу атәым џьара сахьак анырҵом ҳәа. Ирҳәеит, абас асасцәа шааз асахьа шҭырхуа, ҳара иаҳтәу аӡӷаб хәыҷгьы абра дрыцын, асахьаҭыхҩы, ирҳәеит асахьақәа аԥсуа лакәқәа рҟынтәи ишҭырхуа, убасгьы иманшәалан, ирццакнгьы аус руан дара, нас дара убарҭ асахьақәа ҳашкол аҿы ирацәаны икыдын. Ажәытәнатә аахижьҭеи аҩбатәи аетаж аҿоума, актәи аихагылараҿоума, зехьынџьара икыдын. Аибашьра ашьҭахь еиқәдырхақәазгьы ыҟоуп, аха уаанӡа ари аҩыза асахьақәа анырба, иахьагаз сыздырцәом. Даараӡа иԥшӡоуп, ибзиоуп. Сара лымкаала даараӡа исгәаԥхоит. Ари апроект аԥшьазгаз асахьаҭыхҩы Екатерина Гуськова иазгәалҭоит аусумҭа анагӡаразы аидеиа шықәсқәак раԥхьа ишцәырҵыз, аха уажә шакәу уи аԥсҭазаара аларҵәара анаиуз. Я была участницей фестиваля «Таврида» 2 года назад. Там познакомилась с руководителями стрит-арт отделения. И я пригласила ребят к нам в Абхазию, потому что мне показалось, что у нас много подходящих стен. На самом деле это не так, не все стены далеко подходят под это дело. Вот. Когда я приехала, я встретилась с тогда главным художником города Тимуром Кайтан. Вот. И мы стали развивать эту тему, начали подбирать макеты. У меня возникла идея сделать что-то на тему нартского эпоса, и Тимур Давидович подсказал мне, что в 10-й школе до войны коридоры были украшены работами братьев Белецких на тему нартского эпоса. Это очень живописные, красивые работы, которые, к сожалению, после войны были утеряны. Осталась очень малая их часть. И мы стали развивать эту тему, она показалась нам очень интересной и актуальной. Ну, это опять же сюжеты нартского эпоса. Это вот встреча с великаном, нарт Сосрыко и встреча в лесу с богом охоты. Аусурақәа хымш имҩаԥысуан, урҭ назыгӡоз асахьаҭыхыҩцәа рус иахьынӡаҿыз аҭыԥантәи ауааԥсыра азҿлымҳара аадырԥшуан. Воспринимали очень положительно, даже приносили воду и еду, и всё. И должна сказать, что наши гости уехали в большом восторге и под впечатлением. Они вообще рисуют, красят стены не только в России, и за рубежом, и в Европе. У них ежегодный фестиваль во Франции, но они говорят, что так, как их встретили в Сухуми, они их не встречали нигде. Ари апроект Аҟәа ақалақь Ахадара адгылара анаҭеит, асахьаҭыхыҩцәеи аҳҭнықалақь Ахадареи заанаҵы рҳәоу еиқәыршәаны аус еицынарыгӡеит. Непосредственно наш мэр Беслан Фёдорович Эшба принимал участие даже в отборе макетов, то есть всё было с ним согласовано, с архитектурой и всеми ведомствами. Также администрация города профинансировала материал, жильё для ребят. Я хотела бы поблагодарить за поддержку и за участие в нашем проекте. Иҿыцу лагалак аныҟоу ҳтәылауаа ишырҟазшьоу еиԥш асоциалтә ҳақәа рҿы уи алацәажәара иалагоит. Ари аусумҭагьы азҿлымҳара амамкәа иаанымхеит. Иҟоуп ари еиԥш аусумҭа ҳҭнықалақь аҿы иаҭыԥӡам ҳәа изыԥхьаӡо. Иҟоуп асахьақәа рҿы аԥсуаа рдунеихәаԥшышьа иаҿагылоу акагьы аарԥшӡам, изԥырхагада ҳәа зыԥхьаӡогьы. Ажәакала, еснагь еиԥш ауаа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршоит. Я реагирую на это совершенно нормально, потому что сколько людей, столько и мнений. Конечно, естественно, я готова к тому, что кому-то это нравится, кому-то нет. Ну, конечно, хочется, чтобы людям это нравилось и не раздражало, но всем не угодишь. В принципе, мы как бы к критике относимся положительно в том плане, чтобы в дальнейшем не делать те или иные, если у нас есть ошибки, вот, и как-то учитывать мнение. А с тем, что стрит-арт и паблик-арт делается только в бедных странах, я совершенно не согласна. Есть очень много стран, таких, например, как Бельгия, Франция, Люксембург, где все стены украшены замечательными картинами. Екатерина Гуськова илҳәеит анаҩсгьы аҳҭнықалақь аҿы ас еиԥш иҟоу асахьақәа рҭыхра шазгәаҭоу, ахаҭыԥқәа ртәы аҳәара шзаацәоу. Амра Зарандиаԥҳа, Рина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. 14 шықәса раԥхьа рашәарамза 26 рзы раԥхьаӡа акәны аефир ахь ицәырҵит иҳәынҭқарратәым, ихьыԥшым ателехәаԥшра Абаза ТВ. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ателеканал ауааԥсыра ирыднагало адырраҭарақәа рымҽхак есааира аҽарҭбаауеит. Абаза ТВ иарҳахьеит ирацәаҩны ахәаԥшыҩцәа. Ҳаҭыр зқәу ҳколлегацәа, ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи амш. Шәҭыжьымҭақәа ажәабжь бзиақәа ирызкызааит. Ишәзеиӷьаҳшьоит аихьӡара дуқәа. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Дениза Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган.